Right? Right? Vam ya waajira. Di zaa bala. Yili maa yɛlli chɛri o maa nyini kpali doo di zuɣu dahiri zuɣu ka n kuna ya ka n chaŋ ti po jiŋa ka kuna a wula bo a balli bee alahichi maa ya zɔri alaji ti chaŋ zɔri a yi kpuɣi ma kpɛ ni polinsi paaki na ala ka a di Ba alaji n ko n deegi a 200,000. Kpam bɛ tuhili bo bari galisiya yaɣi pa so zɔri A bi zoya n suhu o bɛ o. Ayi. To n ni daa tuhi lukɔb sunu Maka ka n chani maa, n je amaana. Alhaji, bɛ ni ma ka a ni paai mingbuna, a mi bi yi kura ka po mingbuna bɛ wula, ni nimaa zaa ni chaŋ n yom di zuɣu dima a maa saɣisi maa. Ku chaŋ m bo tuhi kpalim bɛ tuhi lukɔb sunu maa to. M ba di galisiya. N je amaana, n je ni n chaŋ ka so sabisabili doli ma wula. Di tooni ka n yi o zoya n suhu ka yɛn o maa. Eh. Zɔri ka yiɣi yɛn doli kpe. Ku doya kpe kpɛna. Ai jam gari ŋɔ zɔri ka din di ka yi ni dum pa zuɣusaa maa ka sokam lihiri ma. Ai ai. Alashi. Wa din vurigi ma ku chaŋ kpe. Chaŋ gari ŋɔ. Yɛmɛ yɔ yɔ yɛmɛ yɔ yɔ. Yi zaa ku kpɛmya na kpɛna. N ŋɔ bi guli ma. Ka n ŋɔ bi guli ma. Ma ka chɛndi ba biɛɣu ni ya zɔmi. Ma ti di mi n-ku nyɛ ni yɛn chɛ fɛs. Mba bɛ mba bɛ Wula nyi chani ma kama di wuhiri ma la. Zɔri ti chama. Bani bani nyɛ fɛs nim maa di chaɣ bi ti gu ti je. Zɔri di ku ku na nyin chaŋ yina chaŋ tiŋa ti ni yɛn chaŋ fɛs maa ka wula ba di ku ku chaŋ nyin chaŋ n jena zaŋ ma a kpam ma di naba goonje ti shee maa gba ka la n je tɔɣa Di ku chaŋ nyin chaŋ n-shee. Din chaŋ. Ku chaŋ ka Ku ti chama. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Eh. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Tina pa maka ayi. Eh. Ayi. Ayi. Mbana zo. Ali chɛla galagala ŋɔ ka chɛ m ba ka ŋɔ be Domini a yɛliya na chɛnla hashi niŋbu M ba naa zo baŋmi ni maka booni mi maka bi chɛni niŋ ba bɔri mi ni n chaŋ maka bi chɛni ni naŋgban kafuni baŋmi li m ba naa zo. Nazo ni ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ka niŋ yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa zaaha ka o ba zaɣisi ka chaŋ Maka maa. A bi zo, o ku bi zo dabiɛm o mi bi zo yɛtɔɣ shɛli ka o zaɣisi ka yiɣisi chaŋ. O be kpibu ka m be wɔbu. A. Wuya naa nyin fa nachimba maa ʒishee ʒiya. Cha. Ŋun yina ti fa nachimba ʒishee ʒiya. Naa. Ti ka yina ti ʒiya. Naa. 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 Eh, binyɛra ŋɔ maa ti na yɛn yimina ŋmɛ wurinli. Nachimba maa yi ku ʒi di zuɣu ka bɛ ti niŋ alaka muuvi muuvi maa ka bɛ chaŋ ti wali. Yaɣi ni bɛ muuvirila buhi. Bɛ wurinli mi. Bɛ muuvirila buhi. Dama paati ŋun bi lahi beni. Paati maa mi zuɣu ka bɛ daa kpahili ti bihi maa. Di mi bi lahi beni. Paati maa maŋmaŋ bi lahi beni gba. Kuya ti chɛli dina eh, n zo gaŋ nyɛla nyini ka n kana ni n ti tiiga din tooi niŋ ka damsim gbaai Dama biɛɣuni bi sa n-duhi arifa. To bɛ ni sa yɛn duhi arifa ŋɔ maa, naafila noli sa beni ni ti lu. Ka n kana ni n teeg a, bɛ yɛli ni di mali anfaani pam. N dee loli a a mini ŋun chaŋ hal ʒi zaa yi kul nyɛla yim. Chaŋgɔna, Maka bɔŋɔ. Ka bɛ mi yɛli ni bɛ yi Ya Maka m-bɔŋɔ, ka Maka m-bɔŋɔ. Ni bɛ yi duri M bi hal chaŋ fandi Maka, maa di zuɣu m bi bɔri Maka yɛtɔɣa. M bi chaŋ Maka, di zuɣu m bi bɔri Maka yɛtɔɣa. Ka daa noli maa sa ku lo. N lo noli dini. Yuun na a sa lo ka suhi Naawuni, yuun na a ku chaŋ. M bi bɔra, m bi bɔra. A bini maa pa alaafee tiŋ ba. Oi, naa zo nimbili n-yɛn nya. Pa naa zo noli bala, Maka a Naawuni puhi ti Ni ni di ti yom. yɛro maa yaa, ni ni ku yɛri ŋun naa zo di chaŋ, di chaŋ, di chaŋ, chaŋ, a chɛ noo maa ka di lɛbigi ti ma ka o saɣisi ka chaŋ. Man wumiya ni o bahi chaŋ bee o wumiya ni o bahi chaŋ. Ka yuun na a gba ku chaŋ. Ka ŋun yiri di chɛ yuun na maa, o chɛla yuun maa na ka bi paai yuun na. Waato noli maa sa ku lo. N ku lo. Ka daliri ti yɛn puhi chuɣu maa, a ni puhi bee a ku puhi? Chuɣu ŋuna, Dagbaŋ bia kam puhirila chuɣu. Chuɣu maa ŋɔ a ni puhi. Amaa din bi nyɛ ma ŋɔ maa, m bi chaŋ Maka, dinzuɣu m pala ŋun yɛn deei n-ʒiya ni harifa deei ni o lo bee yɛtɔɣ shɛli. N luhiri yuun a yɛtɔɣa di niŋdi ma lahiʒibu pam. Bia shiri ku yɛn yɛli ni m mini a n-diri ka nyura, ka a ku wum yɛlimaŋ chee. Chaŋgɔda, ka a woligi a ŋmani. Wai! Di zuɣu n-kuli ma. Man zuɣu puri biya pam. Dabisa ŋɔ maa ŋun zaa Maka ŋɔ yɛtɔɣa ni ku pili hal zaŋ kana ti taana zuŋɔ man bi nyɛla gombihi. Di zuɣu ka a je suli niŋ Naawuni bɛ o pa eh Naa zuɣu ka a lan je suli ŋɔ niŋ o Naawuni, dama Naawuni yɛli ni ti lom noli Arafa dubu dali. Pa ti kpamba ka n je suli niŋ n-tabili Naa zuɣu. Hoi! Yɛmpi maa yaa, yɛmpi maa eh o bi lahi yɛn di. Warna bi kulahi di. O kulahi di. Ma paai ko n-vootiri o maa. Eh ayi, ban mi m-be yiŋɔ gba puuni baɣa yuya. Baɣa yuya maa mi o mi. Ni kuli. O ya m-bɔŋɔ. Ni kuli. Ma mi tinzun nir n-nyɛ o. Ti sa lo noli maa, to amaa dali ni ti yɛn puhi chuɣu maa, a yi jiŋ maa ni chaɣ bihi A bi yɛli yɛlimaŋli. Ni chɛ ka A bi yɛli yɛlimaŋli. Dama a yi a di Ya a bi yɛli yɛlimaŋli. A bi yɛli yɛlimaŋli. A je yɛlimaŋli. Ti Dagbamba ni daa puhiri chuɣu ŋɔ maa, ma mi varivara maa zuɣu ka ti puhiri chuɣu ka chɛ chuɣu maa nyɛ ti mi. Di ka nyuɔ zuɣu ka ti puhiri chuɣu ka chɛ chuɣu pun kpini ti mi. Chɛma. A nyɔ yi ʒiya zaŋ binshɛli ti lɔri ŋɔ maa, yi ba bakɔi dimbala saha ka a ba yɛliya ni yi chaŋ ti m-boli dari na nti lahi sali ka yi zaɣisi ka ʒiya binyaɣili bɛ ti yɛn duɣiya mi ŋubi. Yɛtɔɣ shɛli m-beni a nya yili yaɣiya. A nya yili yaɣiya, amaa bɛ bɔri yili yaɣa yɛtɔɣa. Chaŋgɔna, Nora. Nora. Lahi ʒiya. Hai. Bɔli niŋ. Lahabali din ka bɔ. Nora. Bia zaŋ gaɣali ŋɔ tuma. Hai. Maka. Eh? Maka. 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 Bɔ niŋ Maka. Hoi. Maka tiribu maa. Eh. Ni jiranbiisa kabili bi zuɣu. Oi. N bo n fa. N bo n fa. A n bo n fa. Naa zo bi be din polo. N ya zazai. Eh, man naa zo bi ka ŋun niŋ bo n fa ŋɔ. Wumma. Naawuni chɛ ka o be dini. Changɔna. Maya ni ti ti yaannim maa bi bi doya. Ti bi lahi yɛri ba zuɣu ka chɛ bi bi doya. Ni daa puhi paɣa yu shɛli bahi o zuɣu ŋɔ maa yaa? Eh? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɔŋko zuɣu ka chɛ a naan wumdi ma ka zaaha lɛbi pili. Amaa o kɔŋko zuɣu n-yɛn chɛ ka naa zo ni be yaɣ shɛli polo maa ka di kabi lu. A bi yɛli bi yɛri ki yi ʒi ʒiya yi ba pira ni. N-ŋɔ yaa, bini shɛli a ni bi kuhi kuhi yila bee wula ka a bɔri ni bini? Ban sulo, ban sulo, chɛm nayili yaa. Ni dee eh, naa zo ni o kani ya. N bi nya o mi. Jiranbiisa maa n-lee kabi lu maa, amaa gbansabila zooi di di pam. N ŋɔya, naa zo ŋun kpiya, man sabi n-yɛli mi n dooshee. Biɛɣu ŋɔ n-ku neei yɛlli n yi dam Chama yaa. n garigi kuli, a mi cham ku ku o naa N ni zahim naan so Ni zahinli naa zo shɛm. kani, chamiya. A nyo a ku baŋ ni n zahinli tumda. Hali n-nyɛli. A nya naa zoya? Jiranbiisa shɛli din ka maa n-be chaŋgɔna, wumma. Namba fomo n-nyɛ nya. Di bee n-fomo. Yaa nyɛ jiranbiisa shɛli din ka maa. Di yɛn marigimi n-ku naa zoya, ii, ka shintɔɣini so ŋun be Maka ka bɛ labiri kuɣa maa, ka shintɔɣini maa so tom yina nti zaŋ o naba n-no naa zo fitiŋa. Bɛ nya sokam sɔɣi, bɛ ku nya naa zo sɔɣi. Ii, Di yi fa ninkurigu bindirigu di a, lala kpibu ka o kpira. Bɛ nya sokam sɔɣi maa naa zo maa bɛ nya o sɔɣi. Chaŋgɔna n-yi dana m-be kuya na, o nyɛla haʒi chandi ka zaɣisi. Ka naa zo yiri nya ninvuɣ so ŋun mali haŋkali n-yi dana n-zaŋ o niŋ paati maa puuni. To paati maa ni ti tahiri nyin naa zo maa, a naan yɛliya n dɔɣiri kpɛm beni. O zuɣu ka o zuɣu ka yi nima, ka pa ni a ma zuɣu, a di pun nyɛla a ŋahi ba. Ihi, ka di nyɛ ka pa ni a ma zuɣu, a di pun nyɛla a ŋahi ba. Tiŋgbani zuɣulan so ti vootiri maa, ma mi o ti be a paati maa ka o maŋmaŋ gba bini, o gba o maŋmaŋ naan kpe din ni. To ŋɔ yaa, Di doli a yi bɔri Naawuni pini ba ya. ya kpɛma, to karim karim naa zo ni bi ma ka a lu o ka a kpuɣi o sɔɣi. Ka jiranbiisa maa ka di lu m-marigu. Gomnanti ŋɔ ŋun kula n-di. N-di ŋɔ kula di. Kuya naa ni kuli. Kuliba. Naa zo ŋuni yaa eh Naawuni tahimi o yaannim tooni dama o maka ŋɔ maa o bi niŋ li gba yoo o bi niŋ. Salima ni nyɛ nolo ʒee n daa puli la. Eh a nya ai n nɔhi la ma nolo ʒee Bɛ maa ba bɛ kumsi bɛ garigari kuli maa ka labina ti bo nolo ʒee bɔn gba nolo bi ʒee maa tima na. Ka n ti deei tiŋgbana maa. Naa zo yiri bi kpi kpi ŋ-ŋɔ n naan zilisa. N naan zilisa. O kpiri ka o kpi maa. Ya bia yi fa ninkurugu bindirigu di. O kpirila ŋ-ŋɔ. Ya shee ya kpibu ka o yɛn kpi. Bɛ bee n-noo sɔɣi shintɔɣani ni noo fi tiŋgbani. Aai! Hee! Chaŋgɔli ŋɔ maa yaa. Nyama, di dii zaŋdi a daashili zaa n-yir o ninvuɣ biɛɣu m-bala. Ŋɔ maa chɛ a ni baŋ o. Ŋɔ maa di chɛ ka m baŋ din nyɛ o. Din nyɛ o. Di zaŋdi a daashili zaa n-yir o. Yim o yɛla ni. Ti ŋmara. Oi! Di di simsim ka o gba di pahi ka di o gba di kpiha ka di baŋ. Yɛ di toori a yaa, din da. Naa zo yim ka n yɛli ŋɔ N di da. Ni di ku niŋ yaa ka ti niŋ ka ti bi wummi la. Ka guui chaŋ wula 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 di bi naam maa. Lala n-nyɛ li. Di naam maa. Tuma tuma. A zo m-bo o kum. Shin eh fitina din yi ku doya ka a chaŋ ti kpahi kpahi. Tina pa maka ayi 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 Yaba paya su, paya su. Chana. Bi chana. Bani n fantama. Di bi chana ni ku boondiri ka puŋ maa zaa di bi yɛri ma shɛli. Oh, n Duuma Naawuni. N be naa zo n Duuma la Naawuni ti tabila. Chɛ ka di chaŋ ka n wum a ni be shɛli. A be sarati ŋɔ ni a ka A nyɛ binshɛɣu n bɛ biɛhigu puuni yaa a nyɛ haʒi nira yi chaŋ haʒi ka o nyɛ viti naa haʒi Naawuni o zaŋdi o mi niŋ alijanda puuni di zuɣu Di bi chana bini maa n-ku yɛri yɛtɔɣa. Ai. Zuma Naawuni. Na. Na. An tiri. Na. Yi ŋun kuli maa bɛ o. Kuyana abe mali. To binjara lana. To binjara lana. Ziya lana. Ziya lana. A daa yuli sinii ŋɔ na ti zani soli, a mi daa bi nya din naai shɛm. Ni tindan duri goma ka buɣi taba nyɛ yemoyemo, a mi a mali teeli bee? Kpaliŋkpaa ni daa ti yina kpuɣ o ti nana ni o gili ku tindaamba ka chɛ ka o ko mali tim la, ma ti daa bi nya di naabu. Ti puŋɔ ŋuna di leela nantarigi dɔɣ o bia n-zaŋ pa o bantibirigu yolibu. Di saha man nyom yɛn paai tab nyo gbarigbarI chɛ ka ti bahi pali sinii la, kpaliŋkpaa ti di yɛn fo. Ni liri o, ni liri o nimaani. Mamaŋmaŋ yɛn kpe mɔɣu maa ni. A yɛliya ni a yɛn zaŋla n nimbili gaŋ n-lo tɔbu. Zuŋɔ di leela zani duli ka chandi, kpagbani mi ka labiga. Chɛliya ka ti nyɛ zugaba, doo bia nyaɣira lana, o mini o tindaan tab ŋɔ ni yɛn tuhi tab shɛm, kpaliŋkpaa tiri yɛn fo. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m-bɔri ni n wuhi nyaɣa lana ka o baŋ ni tiŋ yi wɔɣa, tiŋ be di tooni. Mi so n-gbaya nu. Kpaliŋkpaa. Wa tumi mi so n-naai nu. Bolimi o zuya lana bahi pali salinli maa. Di gahin kpɛrikpɛriti bi kaman kpaliŋkpaa, looya gbaɣinli, changɔna, kala ayɔbu, mantoora. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni, kpaliŋkpaa. Nyaana, a bahigu kubu ka a ku ŋɔ. An ku n bidibbil kpeen sɔŋɔ maa, shee ka n ku a, n yo. Tiraapon yulila sinii ŋɔ zali soli, chɛliya ka ti bahi palli. Di biɛhi m-be bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 shee ŋɔ. Sinii ŋɔ ka ti boli kpaliŋ kpaa 3 and 4. A nyɛ binshɛɣu n bɛ biɛhigu puuni yaa a nyɛ haʒi nira yi chaŋ haʒi ka o nyɛ viti naa haʒi Naawuni o zaŋdi o mi niŋ alijanda puuni di zuɣu Di bi chana bini maa n-ku yɛri yɛtɔɣa. Ai. Zuma Naawuni. Eh. Na. Na. Answer. Na. Yi wum kuli maa bee? Kuyana abi mali. Yi wum kuli maa bee? Ban be daa mali. N ba fa. Din kuɣili ŋɔ namba shɛli o ni mali kuɣili ma maa. Salamu alaikum. Hello. Anyo, wani daa chaŋ n-chaŋ ba ka maa, di bi so to din beni m-bala maa. N yɛli yɛlli ŋɔ, di bi tu ni a chaŋ ba ka ŋɔ, ka a zaɣisi wula ka n yɛn ʒiya ka a chani ba ka? Din beni zaa yaa, mali yɛn shiri pakoli ka a leei maa. Ka yi mi leei kpibisi, yi leela kpibisi maa, ka a mi leei pakoli. Di zuɣu ni bɔri shɛm fa, kuli maa yɛlli kam zaa ha yi naagi. A ni kuli a yiŋa, a mi yɛn chaŋ nyin ʒini bihi ŋɔ maa m-mali kuli. A wumya? Wa alaikum salatullah. O n yab daaman. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. O n duma Naawuni. Di pa nyini so n ku tooi tum tuma ŋɔ. Oi n nyɛ o. Beta. O n be daa maa. Ma bara. A bara n bala. Hello, ba. Awumya. Ŋun be kuya. So saŋgu ni ka ti be maa n diri alizin shɛŋa ŋɔ maa. So saŋgu dini. Naa so kpiya ka di nyɛ so saŋgu. Ŋun kpalim ba ka yɛtɔɣ shɛli nyɛli. Di naam maa. Din ka yɛn yɛn kana ti ti ya lahibali. Yi ni bi wum ka mi ti kana ka yi kuhiri ŋɔ maa ŋuna, di bɔŋɔ ŋun ka yɛtɔɣ shɛli, o kpalimmi maa. Kuli maa, Ɛɛ, ɛɛ, n yɛn ni bihi maa dee bi yi n-garigi, di zuɣu a gba nyin bidibbil ŋɔ a gba ni yi n-garigi garigi. Ɛɛ, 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 ka n nya dɔɣiri kpamba maa zaŋ chaŋ zuŋɔ dali ka adua maa niŋ di naam maa. Ŋɔ a zu dini. Ti na bi wum o kpiya bee o bi kpi, ka daa suhiri Naawuni o gba. Ka deei jirambisa ŋun ni kabili niriba zuɣu ka bɛ lahi beni. Naa zo yi bi kpi gba o dima zualinsi. Naa zo kpi ka o kpi ŋɔ maa. Niŋ yi nyɔma zuŋɔ dali n-nyɛ adua. Hello? Hello? Wula? Alhaji wumda n wumda. A paana. Waai marhabi marhabi. Ka yaa bɛ ŋɔ. O zaɣ yuri. Zaɣ yuri. O yi tɛri i tɛra i shɛla ti zaɣ yuri bo. Kana ti tuuma soya na zaɣ yuri. N yɛlima n wumda ti tuuma soya na. To rai Nyama, Alhaji n wumiya n wumiya ni chɛ ka jɛma n-laɣisi loorinima maa ka bɛ kana ti niŋ sambani ni chaŋ. Nyama, chaŋ vi shee ni yiŋa ka chaŋ bɛ sala ni yiŋa ni Alhaji paana o be kɔɛ zaɣ yini soli maa zuɣu. Wee waasiri, shɛm Alhaji ti Musa ni loorinima ni o arɛnjiri niŋ yɔyɔŋ ni o bela ni o yɛbi neen piɛla maa yina yaa zuɣu ŋuna suhupiɛlli ka gom. Nyama, nɔhi ŋɔ maa suhuya duɣiri ŋɔ zali Alhaji ŋun dee ni paana o tambu maa di na yaɣiya. O Alhaji Koi! Koi! Ti nya saamba yiɣi na mi ni tibili n-kpe ba, to alahichi paɣa na ni gunyaŋ lee n-voli ba fajima m-pahila alahichi paɣa. O yi alahichi, ka wula ka o yɛn lihiri ma? N ku yɛn lihiri o mi ŋɔ, n ku miri nina kpe o. Wa! Alahichi naa zo, alahichi naa zo, ka di ku mirila alahichi naa. O be, to yi ŋɔ, yi ŋɔ ka di to di pɛn damma maa, amaa yi ŋɔ bi tibili kpe ma hali n-gari buŋ tibili. N yi daŋ pa paana ka so yi ti lan niŋ mistake m-boli ma fajima. Cha, nyama, nɔŋ ŋɔ maa di kpɛri ma pam, biɛɣuni sala n-nyɛ tambu. Kpe n-ya dari ŋɔ maa, dama alahizi paana ma biɛɣuni ŋɔ tam ka suui tam ka suui n-nya li. Nyama, o yi Naawuni, wula ka yi ni chaŋ kpe m-mali soli ŋɔ? Naɣira neen piɛla ŋɔ ka o ye ka naan nyu zamzam kom. A ni sa bi ye neen piɛla, a ni sa bi nyu zamzam kom. Di zuɣu daaya duɣiri maa zaya ka di saɣim maa ka kpɛna ti nyu zamzam kom. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك n-ba. Nyama. Yɛtɔɣa pɔi ba. Eh, Fajima. Eh, Alhaji. Ka wula yimna. Ki ka wula yɛtɔɣa bihi ka a yahi yɛrina. Ne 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 sa kuna maa din sa niŋ niŋ maa n sa bi tooi ti wula ka yili ŋɔ maa ʒiya shɛm maa. Alhaji. N daa bi yɛn yɛli bi di peenti. Bi bi peenti mali zuɣu yaa n daa kpalim boondila a namba maa ka di bi chana. Di zuɣu a ni daa kooli yɛma na ni paai airport na ka bɛ zaŋ a na ka a ti na sheegi a zo sani zaɣ yini ŋɔ mɛ ka a yɛn kuna shɛm ŋɔ maa yini ŋɔ maa di bi peenti ii naanzu bɛ ko bi yɛli ti yɛltɔɣa shɛli. A yɛn ti paai ti nim maa bɛ ka yɛm naanzu naa ni bɔhi ba ti ma Dama ka daa biri a lo ma n-vi dihibu A nyɛ bo? Bɛ pɔri ni bɛ tooi dihi ma n-vi. A ko Domin wula ka niri shiri kuli yɛn chaŋ maa ka n kuna ka n yiŋ shiri kuli yɛn bɛ ŋ-ŋɔ? Zi zaŋsi Hal shɛli dini ka n chaŋ maa? Zi zinsi. Ya hal shɛli dini ka n chaŋ maa? Suri ka bɛ zaŋ ti puhi ma alahiʒi. Turi! Turi! Dɔn bɛ kana ka ti dikpina nyɛ nyɛ ŋ-ŋɔ maa, turi n-nyɛ li, amaa bɛ ku yɛli ka ti wum. Bɛ ku yɛli, Amaa alhamdulillah, a ni na ku chaŋ ba kuŋ maa n-kuni ŋɔ, amaa bɛ bi mali, Naawuni zuɣu bɛ bi mali. Bɛ lum maa, bɛ ku lahi vooti, eh, bɛ ku lahi di. La. Domin n ku lahi zaŋ n nubila ŋɔ ni n dihi ba, ka binkɔbigi nya ma. A ba niŋ suɣulo alahiʒi, a piti bɛ niŋ kana. N ti lahi niŋ li ka di wuhi wula? Bɛ ka zaŋ ma saha mini kpɛ duu ka bɛ yo kuri o. O no ba ku niŋ bini ŋɔ, a niŋdi di zaa, dama yaa tuhi o, ka a le ka a yɛn zaŋ yaa n-ta ka peenti. A yɛn ya fa o kee yɛm, di zuɣu kee yɛm ku lahi di maa. Bɛ chɛla bɛ di lahi niŋ. Dagbamba ŋahiriya bɛ ŋahaya. Eh, bɛ bo eh, kunduŋ ya ni Naawuni kpɛhimi bu zɔn ni. Ŋun zaŋ o yaa yina. Paati ŋɔ yi ku Bɛ bi tahi lahi bɛ peenti ŋuna. ti ma. Man deeri chaŋ Maka ŋɔ di. Alhamdulillah. Paati ŋun bɛ ŋɔ bɛ ku bahi niŋli Naawuni zuɣu n-ti naai. Wula ka yɛn niŋ ma la? A le ka a yo ka o chaŋ Maka maa, ka a le ka a yɛn kana ti bahi tanta ka bɛ A peenti. tooi tahi niri haji ka bi mi o yɛm. Ni bɛ ka di ni ti nyɛ nyɛmi chaŋ maa, ti zaŋ zaŋ ti ku alahichi. Di bɔŋɔ maa n kpaŋ maŋ mɛi maa, yiri yɛn mɛ shɛli tuɣi ka bi mali di zaa. Ti yim bi alahichi, ka bi kpɛra. Yi marhabi. Naa. Naa. Ka gɔrim be wula? Naa. Tina pa maka ayi. Gafara. Solo. Ti ko yi tibi tooi tɔŋ. Oh. Woi gɔrim bihiya gɔrim bihiya. Eh. Bihi maa paɣa maa m-bala. Eh, ŋuna. Woi. Di ŋmani a ni laɣim mi pahi ka che man di bee la m-baŋa. Alhaji na kuli bi tooi yihi yɛli. A man di bee m-baŋa. Woi. Yira wum ti damli bɛ o. Eh, ti wumya ni be sali. A ni ku paani ma pun yɛlila bɛ mi ti kamna yɛn ŋɔ. N ti a bani m-be last play. Laa ka n gba yɛli ya bɛ ni paana ka bɛ na bi paana maa. N ti a bani m-be last play ka che Alaji ni. Oi ku paana. Ami, ami. Ni so shɛli ŋɔ ni pun be shɛm ŋɔ gba ka a baba ŋɔ ni paana pahi. Naa ni she bala ni alaafee. Alaji naa zo niŋla Chaŋ ti ʒiɛli. yɛli zaŋ zaŋ kom na. O n-yɛlila gba. To yɛma din ka n gbubi ʒiya maa man Ni din bin galisi maa chaŋ vooi jɛrikan maa ni. Laabu o vooi pali ba dee kuri ka n na. Wai ka bi sa kpɛhi nyina maa o ka ku bɔri alahiʒi dahima mini m baɣa oi alahiʒi naa zo na ku ti gba oi dahima m paɣa alahiʒi dahima m be Eh? Oh, abba, abba. Nyɛ zamzam kom maa. I nyuya yi ʒi. Dama ni dan fun paana. Alaji gba ni ku paana pupɔŋ ŋuna. Aji puu maa ya Man na bi chaŋ o na pali maa li ka to alaji paɣa alaji paɣa ka man Aji tini ko man bɛ n sahi. Ai ai Fatima di gba viɛla dama na asiba nari nari zaawuni. Yɛli yɛmi nyu ko. Na chi. Nyunyuya nyunyuya nyunyuya. Alaji dahima ŋun. A sori ku taa shɛm di bɛ Yen ʒe gba ka ʒe ai. Amaa yi tuɣi bo paya ka o kuri kana. Zamzam kom maa ŋuna jɛrikan dibaayi ka ti ʒi ŋɔ. Wa alaji naa zi. Ee wa bɛ tala. Woi na n pahi ti zuɣu so. Ami ami. Ka chɛ maka woi voli bɛni. Ami o ami. Dahima pa. A nya din chɛ ka n bɔhi ya dee. Yi wum ti damli maa. To, yi daa bi wum ni biriji ka mari ka ti? Di so saŋgu maa di hali. Ti daa wum li. Ti daa kuhimi je yɛla. To, to ti ni daa kpe bini maa, ti ni daa ku chana ka bini maa ti ta kui! Ka di ŋmani bɛ labi bom bini ni bilaasi la. Ka yɛn kɔŋ yaba. Yɛtɔɣa biɛɣu daa tumya. Ka n yab yina ti zaŋ o nubili ŋ-ŋɔ n-taɣi bini maa. Alaamu shiri be alaamu be alaamu. Ka ti gbaai garibu n-gari. Bɔri saa ti ni ni gari naa maa, ashee dama ŋun la be nyaaŋa. Ti ni gari naa saha shɛli maa, bɔri saa n-yab gba labiya. Tɔ! Dahima nti yɛn gari ka bini maa kabi lu o zuɣu. Mbana so makala bengo Maria Mbana so makala bengo Mariama Domina no bitari ka yora Agbenu mami Di saha mini suhupiɛlli. Ko chɛ ko baayɛŋ ti ku. Di saha gana. Ko kuri kuri shɛli maa mi o yɛn saɣim ya suhupiɛlli maa. Ko zaŋ o mini baayɛŋ ti ku. Kana dahi maa mi o bi kpi. Ka n ni yɛl o ka gbubi li niŋ wula. Dama n kpiya zuŋɔ o kpiya biɛɣuni o lan kani n yɛlli. Ni ŋun ku kpiya ka a yɛli a o kpiya bee o din sani yaha. Fajima. Alhaji, pom naa nim Bashir kpimi. O bi kpi o diɛmdi ya maa. O ŋmee ʒiri o kpimi. M po na m po ti duma. Ka a bi yɛli a yab ka o na gbubi bini maa. Ka mim ni o bɛ nyaaŋa. Mim ni o bɛ nyaaŋa. Zɔri suhupiɛlli ka mali maa eh? Di saɣim ya suhupiɛlli. Domi yin kuri kuri shɛli maa n jɛn yili ŋɔ aya wula ka bishirigu kuri ŋɔ ka bi so ti kuŋ na wuli ba. Eh, a ʒi fojima yɛ dama yuun na ŋɔ a ʒiya ŋɔ kpaya nyɛ. Ka di nyɛla maŋ ka bi niriba gba. Eh, di zuɣu man bee n boya fojima paya a ʒiya. Alahiʒi paɣa. Voza zaŋ kom tiba. Oi, Alahiʒi. Naa ni shɛbi yi zaa chaŋ Maka. Ami. Eh, a yɛn yuun na n paɣa ŋɔ yi chaŋ kuna yi zaa ni chaŋ Maka. Eh, di zuɣu ku suhimiya ya ka ti zaa suhi ma. To. Ka ti zaŋ zaŋ kum ŋɔ n ʒili na pam. Sokam di yɛn tuumi maa yɛn maŋa yi di ma ka daa faai nyɛ shɛli. Yi ti yɛn ni lan zaŋ bin nyu. Di beni, dama di beni mi. Aske noli. Aske noli. A yi ka zaŋ kom, di mali fari pam. La? Eh. Bo pahi ka o nyu. Ku bo viɛnyɛla ka bɛ zaa nyu. To a ku nyuli ŋɔ maa, doro kam din be a niŋgbuŋ ni, din yiŋ ka furi. Nyuma dee, m maŋmiya nyuma. Oi, yi nya maka, yɛla beni. Nyin dee kpuɣi napɔŋ m-pahi maka, a ni pahi a maŋ suɣuro. A bi yɛn yi ŋ-ŋɔ, A yi ku chaŋna ka wuntaŋ ti neei kain, ka a gba a ni nya tia ni shɛli ka a chaŋ ti ʒini di mahim. Ma ka di ka laa. Nyin daa ku ʒini tia gbini, to tia maa lan yɛn yɛla ni naɣim so ni haram ka a di o maa. Biɛɣu chiyaama naan yoli. Dinzuɣu nyin daa ku yɛn ʒini ka di pahi tia maa lan yɛ dani. A ku ʒini haram ka a ti maa. Aŋɔ ka ti kpɛna laa beni. To din chɛ ka sokam bɔri ma ka chɛndi maa. Bom binshɛ shɛŋa din be nimaani bee din niŋdi nimaani di ka ti kpɛŋ ŋɔ. Hali ka na zaŋ kɔbu ku tiri yɛlimi yoli yoli ni. Oi, a ʒiya yɛtɔɣa waa ti tɔɣi shɛm maa. A yɛ bini ŋɔ, zaŋ zaŋ kɔŋ shɛli ni ʒina maa n zaŋ di liɣiri di naan a gba naan chaŋ yuuni ŋɔ. Ka dali pam lala. Ee, amaa di zaa nyɛla anfaani. Di zuɣu yaa ku pan so yuuni a yɛn chaŋmi. Naawuni beni. Alahaji Naawuni beni. A chaŋ ti nya ti daa na gballi dabiɛm ni gbaai ka. Allahu Akbar. Di ku nyɛ kui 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 kui. O ni vuhiri maa pa ti daa nabira o neemi ka lee be gbali maa ni to a lee ku chaŋ gbali maa ku kamani ninsal ni vuhirimi. Gbali maa vuhirimi ka di nyɛla kui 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 a zɔri dabiɛm gba a vaai guui. Naa Yisa chaŋmi ti nya. Yi zaa ni chaŋ, doma din ku doya maa di pali dunia ti yiɣisi, di bi chani luɣ shɛli. Lala. Ee, Wafu naa ni chɛ ka yi zaa yaa ka yi paai ti nya. Ami. Doma nir yi yɛri ma ka yɛtɔɣa. Ehe. Nir yi yɛri ma ka yɛtɔɣa, di ŋmanila a ŋmari ʒiri. A ŋɔ, eh, dimbɔŋɔ a di daa beni noli ni. Ka, ka chɛ ka dina di gba daa beni. Ka ninvuɣ ka n ʒili na, to aliheri ba. Alahiziba, bɛ yɛli ni a yi ma kaman kura bɛ ni zaŋ nyini maa kpɛhi ni a bi tooi lan yɛri kaman a ni daa yɛri shɛm. A ni yɛra ni a nyina. Ma din nyɛ ka a ni buɣisi a ni buɣisi ŋ-ŋɔ a ma binshɛɣu bɛ a jirili ni a ku tooi yɛli yɛtɔɣa bahi a maŋa. To amaa di ku nyɛ n yɛri ya ŋ-ŋɔ ŋuna ka m bɛn zaŋ wuhi so amaa n ku yɛrimi bee ka laa? Nhum, to di nyɛ shɛm ba. Naawuni tahi nti. Ami, ami. Kpɛri mahi ni. Yi zaa ni chaŋ. Allahu Akbar. Ka di kii yen yen maka yaai maa. Gba i nirigi ma maa gba n kuli sula kom ka yɛn kpuɣi n-di yi. Ka sabbu maa kuli kpɛri na maa. So piɛlli ni ka gom maa. Maka yaai ye ka ti chaŋ ti pɔhi alahichi. Bɔ fa. Ti niŋ suhupiɛlli pam. Tabarikala. N gba paɣaya. Ŋuna alahiʒi. To. Ŋuna ti nyɛ zuɣu suŋ. To bɔ bɔ Ti suŋ soli la. Amin. Zaza ko ma yi ku kpɛna yi nyurimi n je ni so ti yɛli ma ni ŋun bi tiɣi di so ka n ʒili pam maa na. Ko kunya yiŋya. Ti paɣaya pam. Na n pahi ti zuɣu suŋ. A na n pahi ti zuɣu suŋ. Ka chɛ ma ka chɛndi wai wahala bɛ di ni. Oh, di daa ŋmanila diɛma alahiʒi. A kpa ŋmanila gala So yɛlli ni ŋmani din diɛma maa. A chaŋ ka a niŋgbuŋ ka di taɣi. A bi nya ma yili ŋɔ a ni ku kuna hali ni zuŋɔ nyɔhi ti ku tooi saamba maa kuli kpɛritimi. Binkura maa yaɣiya to hali dee niɣi maa n daa yɛn yɛ bi ti ti niɣi atana. Nyama rai niŋ ka mali buɣim maa bɛ yaa ku kpɛri ŋɔ shɛba bɛ bi kpɛri ka di biila a ku tooi bi tiba N je ni bi kuna bi ti ku kpɛna. Alaikum salam. Alaikum salam. Wai n ba kpɛŋ gɔra. Amar habi Amar habi. Wai mina nima. Bi zama alaafee. Wai n ba kpɛŋ gɔra. A nyɛ a da a ba dahali. Nyum zamzam kom. Oi ka chɛ ma ka ŋɔ n ba kpɛŋ gɔra. Yi zaa ni chaŋ li. Alahachi baa ko yiŋ gba. Oi n ba kpɛŋ ŋɔ to a naa bini ŋɔ tim. Doro din kam bɛ a niŋgbuŋ ni. Doro mi ni yiŋ ka furi. Bee ni lahaʒibisi bɛ ni. Ka di ka tɔhi o. Doma a yɛn yɛlli ŋun bi nya di ŋmani a ŋmee ʒiri. To shee Naawuni ti niŋ o mi yiko ka o gba chaŋ ti nya. Naawuni tahinti. Ka baŋ ni yɛla biɛni. Naawuni tahinti. Ka chɛ Maka. Ni yɛn ni salo maa. Salo maa. A ko n lihimi ni a nina tarika. A ko n lihi salo maa ni a nina tarika. A bɛ nya bi tarika. Bee ni di pa yi napɔŋ kpɛma nim ŋɔ shɛba bi paari luɣ shɛba. Oi! Ti doo ku chaŋ chaŋ hali nti no shɛba niŋ. To di ba baatumi ku dolila di gbantiɛya maa bɛ ka yahibu niŋgbuna ni. To bani ka ti nɔri chiri pam. Mbo mbo Naawuni pahi ti zuɣu suŋ. Yi ko bi namda. Naawuni pahi ti zuɣu suŋ. Ka boli ti gba. Din boya domi ti niŋ adua pam. Mbo mbo. Ni daa chaŋ n kuŋkɔra n-nyɛ ŋun chaŋ n kuŋkɔra n-nyɛ ninvuɣ so ŋun tooi paai Maka shee. Mbo mbo. Ban kuli chani maa zaa, bɛ so ku tooi miri Kaaba nti zaŋ o nuu shee li. A daa shee jiŋli maa. Ooi, m ba chaŋgɔna. Ma di ŋɔ a yi di bi shee li, m bi chaŋ Maka. Ti daa adua deeya ka shintɔri kuɣa labbu shee fa a a paabu. Yɛtɔɣa ka a teei ŋɔ chaŋ kana. La. M ba chaŋgɔna bɛ buɣisi ni Maka yaa di daa laamali shɛŋa galisiya. N Duuma ni Naawuni a ni niŋ alibarika niŋ o nɔbu ni. Ami, ami. Alahiʒi ni ku kuna ŋɔ, shinkaafa pia ni anu. Kpalan pina anu. Kpalan pina ya anu ni gba jɛrikan gaɣa maa zaɣa haafu n-guuli. Saamba ni ku kpe a ti. Mali zaɣa di pahi o nuu bi kɔba yaɣisi ni yi nya. Ti chandi ni gba din gari la ya. M ba Chaŋgɔna. Saha loori maa ni ka bɛ daa tari ya baaji nim. Bɛ maa m-ba. Tɔbu ni yɛn gbaya. Bɔɣa na nya, diɛ nya, m bɔri ni a boli binshɛɣu bolibu ŋɔ maa. Alhaji. Ʒim ŋamli maa. A nya zaba ŋɔ, maka yiŋ ka n dali maa. M ba Chaŋgɔna, ti lahi paaya shintan kuɣa labbu shee ka sokam kuli nyɛ ʒimam, ʒimam, ʒimam ka o doo jira. Ka m maagi m maŋ ʒiya ka ŋun bɔŋɔ ʒimam ka o doo ji, ka ŋun bɔŋɔ ʒimam ka o doo ji, ka bɛ labilabiya n-ti ba mi bɛ ni gbaari shɛm. Mɛ mali zani ka bɛ mali zani ka m pii kuɣili n tahili nachintani ka o dooji ma oi man ka dooji ka pii kuɣili o ti mali zani la ka n kawu ka di ŋmani rafili ka bi ŋmɛ yiri pun chɛn ba ka an ŋɔ bi di labi kuo ka ti n ba jɛngɔna ka ʒim maa ka di kpuɣi Mbo. Ka ʒim maa ku kpuɣi ka di ŋmɛ kaman kom papu ni yi ŋmala. Mbo. Din daa sari zaba maa. Mbo. Maa mi ka ninsal kpi o kaman ti ninsalnim ŋɔ ka n yɛli maa bɛ yɛn nahim o ti ku o, o gba di o kpi soli pam di ti ku be ka shintani. Ka o mali zani ka n ku o, ka o mali zani ka n ku o. N labi ku o mini bi kuwa n kuli n kuli n ku yɛn n ku tooi yɛn ni chaŋ Maka. A ŋɔ bɛ chani yuun gbali maa zaa so na min ku ma ee. Kuo maa bi ti yɛn tiri lan chaŋ di o lan kani. Ti chaŋ ka ti daa na gballi maa ka jiŋli maa. Laa bi ti laa bi ti m bo. M ba Jangɔna ka a chaŋ ti nyɛ ee Firawuna. Bia ni o ku doya la pap. O ku domi pap. Amaa n daa boli biɛri. Ma ni ti daa na nyɛ bihi. O daa ŋme ma tapaɣ shɛli ka bini maa kɔŋ ma maabu. Firawuna. Firawuna! Ka n chaŋ ti nya o maa, ka n gba wɔb diɛma n-nya o labisi. Ma ŋɔ a daa kuuni a yaa maa, ka nyin ba? Alhaji Ashiri wuhiya. O do nimaani. Kama Firawuna bɛ ni o kpimi doya bɛ o doya gilaasi ni zaɣ Ka n chaŋ bi yooi ka n nya o. Ma daa chaŋ ka bi yooi. A shiri wuhi shihira ni Maka maa, Alhaji. Ma oi. A ti ti bi suri shili Ma ka zaa, ma ka zaa, ma ka zaa m bi nya yɛn chaŋ ti bɔhi vorigu kam ka o bi ka o bi yɛli n yɛltɔɣa. Wa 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 a shiri niŋ a a zali taari. A nya ma ka chɛ firina. Suhu kuli bɛ zali la so. Ai ai Ti zani. Eh na gafara. A nya ma ka chɛ firina. A gba ni kpa nyini. Bɛ zaŋ wa. A nya ma ka chɛ firina. Binshɛɣu da o o lari ŋɔ o lari konko daa tuɣili ma mini. Ai. Kaman o lari konko di daa tuɣili ma mini. Jɛri lari bɛ. Jɛri lari. Naa zo ma ka chɛ firina a la a fi zaa diriya buɣim. Tie. Ka yɛn yɛ ko niŋ pɔri pam ni n-dee ni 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 wuhi o yu. O yɛ zuɣu bee? Mɛ ma eh chɛfurina a yɛ zuɣu bee? Ka o yɛn ni yɛ ka m lo kpe tab ni n ŋmɛ taba. Bo. Mɛ maŋa maŋa a yɛ ni a bi deeri yaa man naa zo man bi taami. Man yi taai a ni dihi ka labi Ma ŋun ka yi ŋɔ nyɛ a pili. Ŋun ka yi ŋɔ. Waya Alhaji ka tuun bihi ka a chaŋ Maka ti tum maa a nya liiga ŋɔ maa di bi tum ti zaŋ li n su duu ŋɔ ni. Oi! Di tu ni a chaɣ bi zaŋ li niŋ foto gaɣili ni. N bo diɣi niŋ li. N bo diɣi niŋ ka bi zaŋ li chaŋ ti niŋ kinta po shikuru bihi ni yi chaŋ ti niŋdi binyɛra ka ka di lee daa alaamu ti bi gba ka bi N zaŋ chaŋ ni n zaŋ chaŋ ni n zaŋ chaŋ ni ka di wuhi ni ŋun niŋ n ko niŋ li yili ŋɔ. Di saa taari n bala a yuli bɛ kpi hali. Fajima. Ka n niŋ yili ŋɔ ka bi kanna ti nyɛra. Kana bin yɔri biɛhi biɛha. N ba ku kana ti guli. Ihi ki ka koma bin chana ma bi yɔrimi ka laɣi bihi ba nyama. Niri daa ʒi di. N zaŋ zaba ŋɔ maa niŋ zaŋ chaŋ yuun na domi sokam ni kana ni o ti nyɛ shintaŋ ʒim ni nyɛ shɛm. Ka laɣi bihi ka bi me n yɔra. Zaŋ chaŋ yuun na gba di ko ni taha eh, Maka. Ya shintaani ni o yaa maa n yi dambi nyɛ ŋɔ. Alhaji O doli ʒim ni. O doli ʒim ni. Bee ka naɣ man naa zo m bi kam na Maka. Ka taari bɛ ka ti kpalim kpalim ʒi yili ŋɔ maa. A ŋɔ ba chaŋgɔna ni shiri ku chaŋ ti tum tuun shɛli maa. Amaa Maka ŋɔ chani ni n chani maa ka di sabi shɛba. Lala yaa m ba chaŋgɔna bɛ daa yɛn ni o ku tooi chaŋ ni ʒiri n-nyɛli. Ka n bɔra ni o chaŋ ka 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 ti lan niŋ ya ŋɔ A lan yɛri ma shɛli ŋɔ Yi ba ti chaŋ ti N tum tuun shɛli tuun bihi ŋɔ maa. Oi. O kom ti yo e maka chandi yoŋ. Diri ku simi ni Ka nya ŋun na ni chaŋ ti niŋ a laasi na. A suhu ti. Domi n mɔi ma ka ŋɔ maa zuɣu mɔri shɛli. N mi na mɔya. A yɛn nyɛ ŋuna. Naa gba fara n O chaŋ. ti ga zaba A yɛn ti n-de shintan shim ŋɔ maa bee yɔri zuɣu. Eh? Din chaŋ Maka. Hali wari maa mi bi tahi ma, a ni tahi ma. N ni taha, to laa ka n lee yɛya maa. Di zuɣuya, ku suhimiya n-nyɛ vuli ni alaafee. To. Maa mi, ŋmani ʒee bi chɛbisiri wuri. Laa n-nyɛ, laa n-nyɛ m ba Eh, Naawuni gafara. Eh, m paɣiya, m paɣiya. Yi pa ti ti nya gaɣa ŋɔ gbunni, Eh, Zamzam kom ŋɔ. a yɛn Zamzam kom ŋɔ. Gaɣa muna ŋɔ maa dibayi ka n lahi ku ʒina. Domi n je ni ti nyuli pooki. N chaŋ ka labi alahichi. Ayi, to. M ba chaŋgɔna a gba ni ku ʒiya ŋɔ maa ni na dee. Ee, o zabba maa, zabba maa, maa yi ni zabba maa, ŋun ka a zaŋ li zali. O labi o. Man lee n boli laɣ piɛligu ti o. Ee, na ku tim o zabba. Ŋɔ maa n-nyɛ shɛli, liɣiri ŋɔ yɛn be a ku ti ku. Labi o. Amaa a gbubi ŋɔ ha bi baŋ ni a ka a ti nya alahichi paai. Loba nim maa n-naai. Awa, m ba chaŋgɔna. Ya gba lee kuli bi chaŋ ya Maka ŋɔ. Ya gba ku chaŋ ya Maka maa. A bi see nyini. Ami, ami, ami. Maa ti ku naya. To. Di mini di jɔmpa ni kparigu ka yɛn ʒi m-bala. Aba. Lan lan ti ka tara. Ka pahi ti zuɣu suŋ. Chandi chandi maa maa mi saa mi ni kpɛ ti shɛm n ku tooi shee saa maa ku waɣasimi ka n gba kpɛ n puuni. Kpuɣi Zamzam maa ti bihi maa ka bɛ gba nyu. N ku niŋ pali ba ka bɛ zaa nyu nyuya. Dama ninyula maa yaa ku kuna hali ni zuŋɔ ti yili ŋɔ ŋmanila Di mi ŋma ai zuɣu suŋ ba. Di mi ŋmani ti miriba n ku be yiŋ Zuɣu suŋ ba. Zee ya ni nyu nyu ka saɣim maa niŋ kpinti. Nyumiya nyumiya ka bahi n taba. Gafara. Ajiya ko. Wuntan zahali. Wuntan zahali. Na. Na. An tibɛ ŋɔ. Na. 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 Yom bɛ wula. Na. Ni ti zuɣu suŋ. Zuɣu suŋ bɔ bala. Dini n-tahi ma maa ni. Yɛ zuɣu suŋ ti sani bala. A bi lahi yi? N bi lahi yi. Maa n doli maa n ʒiila goli. Bihi piribu be a duu. Oi, amara. N gɔn ya. Naa. Naa. Bihi be wa. Naa. Ka yɛn polo be Naa. Paɣa maa be Naa. Naa. O ni neema neeri shɛli maa n wum zahali maa nyaɣasi pam. Bee wuntaŋ zahali. O kuli neema la yiŋɔ yiŋɔ ka wahu ŋɔ ka ti kuli wahu zuɣu ka Alaafee ka n kpɛna n zo gaŋ nyɛ kuya naa to o mi ni bi wumdi n yɛltɔɣa maa di simsi ni o wumdi nyin dini a mi a bi yɛro mi bee M min o ni be shɛm ŋɔ maa ka ya ŋɔ ni yɔn zuri o nyaaŋa, ka n wumda man ka bɛ turi ma pa ŋuna. Ɛɛ, naa zo ni yi ha ʒina, ka ya ŋɔ kɔŋ ni zom zaa chaŋ ya ti puhi o ni ti dali zuɣusuŋ. Sɔhila ni sa chaŋ ŋɔ pahila n naba ata, man yi kuli neei biɛɣu ni chaŋ ti deei daba ti zaa zuɣusuŋ m-bala, ti zaa suhuri ni ti nyɛla ŋɔ maa bee pala, a mi ti zo m-bala. O ni chaŋ maa o suhu ti ti zaami. Ka nyin kuli bi chaŋ ti niŋ o naa gba. Ee, m be chaŋgɔna, m bi wuhiri a yɛtɔɣa, a yi ni ee sɔhili a sa chaŋ ya pahi naba ata. Tɔ maa mi ti yiŋɔnima lala ka bɛ be, bɛ chihiri ka zamaatu ti be yi shɛli ni ka bɛ puli be. Bɛ puli ni be nimaani maa, tinim mi bi zaŋ ti puli chaŋ. Wato man puli m-be naa so yiŋa. Ihi, mali ni yɛli la yɛtɔɣa. Bɔ ka a bɔri ni? Ihi, dama daba ee napɔna ata ŋɔ maa. Bɔ ka a bɔri ni? A mi nyin lee chaŋ boori Zamzam kom tariti saamba bee? Zamzam dini? Eh. Ka daa ni yi kpɛrila kpɛŋ ŋɔ ti puhiri ya dasiba ni a ni tiri ya maa, binshɛɣu ka n deera. Wumma, Salima, wumma, ka Zamzam kom shɛli n-nyɛ li, bilpiɛla mɔɣili ko biɛɣu maa ka bɛ me n-niŋ bini ni a kuri n-tahi a nimaani n-chaŋ ti puhi o nimbin mi lan de n yɛla soli bee ka chaŋ ti puhiri ni n nya bo di puuni. Wato a ku chaŋ ti puhi. Ŋun bɔri bɔ, bɔ a yɛn chaŋ ti puhi o bɔra. Eh, man ni yɛri ŋɔ maa. Lala zamzam kom bee bɔ. Yɛla ni kaman Yi ku chaŋ ti tooi bilpiɛla mɔɣili kom o nyu gba, di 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 alibarika bi gari dee. Kuya na. N chaŋ ni yɛn puhi o mi. Kuya na, n daŋ nyan ya. To a ka ti daŋ ni bɛ o. Kaman ti bɔri daŋ maa zaɣ viɛlli. Di bɔri di zaɣ viɛlli. Ko na pa ninkuri maŋli. Ee ka pa ninkuri maŋli. Ninkuri munaafichi nya. Ni kuli doya tab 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 maa m mina zɔri di ŋmaai. Ee di ŋmaai ma. Ka munaafichi nya. N wumda bihi piriba. Daŋ ni malila a yɛn kpɛli nti paai saha shɛli ka yahi a nuu ka chɛ daŋ maa yɛltɔɣa. Hali man ŋun ʒiya ŋɔ sani n-nyɛ ma bi daŋ maa ni. Sani n-nyɛ li. Sani n-nyɛ ma. Di bi yiɣisi. M min o mali bihi, amaa sani n-nyɛ ma. Lala n-nyɛ li. Di viɛlimi ka n deei m be yili ŋɔ maa. Di yi bi viɛli ka o ku yɛn ni n chami n-chani ni n yɛn chaŋmi. To amaa n yi dari m-bala ka m min o mali bihi, n gba dii bi kpɛri o daŋ ni. Di ti ku be ka nyin zo sim o. Chɛŋgɔna. Wato a gba wuhiri a yiko biɛri Ihi, man bi wuhiri o yiko biɛri. Chɛŋgɔna, chɛ m bɔhi bɔhigu. Chɛŋgɔna. N wumda. Yaɣa chɛŋgɔna ŋɔ yina. Man ku bɔŋɔ ni chɛŋgɔna ŋɔ maa yaɣa yina. Ɛɛ, Maka bi chaŋ ti puhi ka ti yɛri bee tabi yuya gbuna ka ti Tiŋ Maka daa niŋ ka bi bɔla chɛŋgɔna bee ka lala. Ka a bi zɔri vi ka saɣiri chɛŋgɔna maa nima ni ʒe ŋɔ a lali n-nyɛ ma. Ɛɛ, kuya naa m paɣa bee kpee. Wato n kana a yiŋ zuɣu a yi zaŋ a paɣa ʒili ka tuma bee? N bɛ dua mi, n wuhiri o la din chɛ ka chɛŋgɔna maa yina. Ka o niri gbunni. Yiŋɔ Naawuni daa yɛn di o nam ŋɔ ka a ku chɛ hali nam ŋɔ na ti chɛ hali ka o ti ti nam maa libiga ka bi booni chɛŋgɔna bee ka lala. Ya ni kuli. To amaa zuŋɔ pahila buyi ni yɛn yɛya maa. Yɛlima. Kuŋ yi ti ŋmɛ a yili ŋɔ. N ti fɔhi ka a bi nya ma. Ti nyɛ bihi, a mi wum ni wumma, a mi wum ni so luhi ma. So bi luhi ma. Pa luhibu, pa luhibu ko. Lirigu ŋun balibu zooya pam. Aba, nachimba ka yili ŋɔ. Lirigu ŋun balibu zooya pam. Baba! Nachimba beni. A chiri dama kuŋ daa luha, ŋun daa lee zaba a zuɣu. Nyɛ gba. Bihi piri sa Man daa zaba a zuɣu. Fɔn yiŋnima. Hai! Hai! Chaŋ kulimiya. Tɔ. A ni bɔri shɛm maa di bi niŋ. Paɣa tɔɣifu n-ku yɛn ʒiya ka so kana nti ku yɛl o yidan yɛtɔɣa yoli ka yi ka o ku garigi. Nyam yɛtɔɣa yoli. Paɣa kam o ti kpi Naawuni ku kpi o ka a ku ʒiya ka so O ku ku tɔɣi kpi alizanda. Ma di so kam bɔri a yɛlli maa. Ka chaŋ o chandi. Ee tɔ amaa yaa. Ee m be kuya. Ka chaŋgɔna ni yɛli maa wuhi ma n gba hankali di pala dee nti yɛli ka a ni o ni yɛli maa ka n yɛn pahi o zuɣu maa mi ni o ni yɛli m bi saɣi ti. Yɛm bi saɣi ti. Yɛlima yɛlima. Ee naa so chaŋ ti puhi maa Naawuni bɛ shɛli din see n-nyɛ ŋɔ dama zuŋɔ ŋɔ. Eh, kade wansiri maa biɛni wansiri a wula n yɛm niŋ kana ka niŋ zaŋ zaŋ kom maa tiba bee wula n ba di zuɣu ka n yɛri mi zuɣu ka n ʒili ŋɔ jɛri ka n dibayi ŋɔ maa zaa zaŋ zaŋ kom ba a nyɛri n ku ʒiya ŋɔ a ku nyɛri liɣiri di tooi zaŋ a tahi maka Di zuɣu hali ti wuyi kaman niŋ ŋɔ maa, domi zaŋ zaŋ kom ŋɔ maa zuɣu. Tooi tooya tiba ka ka bi nyu. Oi, yawa, naa ni chaɣ yi gba chaŋ Maka. Oi, ka chɛ yɛlimaŋa yɛla di be Maka. Oi! Alahiziba, bɛ kuli yɛri n gbuna so n gbuna so Maka maa daa chaŋ a daa tooi paai. Oi, ka bɔ yɛn tahili? A nya Maka? Ka di shiri malila gbuna pam. Zuɣu biɛɣu to nyɛma a yɛn ti kpɛna bɛ laɣi gbuna nim laɣim taba kpɛna zaa di ku paali o gbuna maa nyɛba ami ami ku nyumiya zaŋ zaŋ kom maa di maani ya puni a yi nyuli di ku yɛn paɣila a puni di daɣari zaa zaŋ bahina Di zuɣu ka n dee ka n ʒili pam maa na. Naawuni niŋ a barika. Ami ami ami. Naawuni tahi ti gba ka ti ti nya. Ami ami ka chɛ tin ku chaŋ di daadua ka n niŋ na. Naawuni Yɛ pali maa Naawuni chɛ ka n nyɛvili dali. Oi ka niriba pam yina ya ŋɔ n chaŋ Maka. Naawuni pali maa daadua. Ami. Yɛla lee be Maka. Doma a nya Maka nyin dee ku yiɣisi yiŋ ŋɔ. Na chaŋ ti kpe plane. A ku yɛn kpe plane maa ka plane maa yiɣi to zuɣu suŋ ka a na niŋ ni maa. O yi ti lan ʒii to zuɣu suŋ lan bahi. Allahu Akbar. Bale ka ti tiri kuma. Ti paɣi Naawuni. Ti ni daa na ku be bɛ yiŋ ŋɔ nti chaŋ ti kpe plane. Huma. Ka plane maa kuluŋ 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 guŋ. O yiɣiya. O yiɣiya. Ka di paya ashee saa maa ni ku miri kpe maa zuɣusaa gba laa zuɣusaa lee nyɛ mibu. Yiɣi o yina. Yiɣi o yina. Din chaŋ yaa palli maa zuɣu kom ku dom la wul ka a ku kpuɣili maalin dibata ti niŋdi wula garita. To di saha ka n yɛli alepile ka alepile maa zani ka n sheena yɛn nyɛ nyɛ buɣa ni bɛ shee ka ka shɛli ka n pirigi hali ti du kom maa n nyɛ di soya maa ni nyɛ shɛm man ku kanna ti kpiritim ka zimbi maa vaai yaɣa zani ka ti bɛ gbaai ma ashe zimbi ka n tuui maa zimbi ti tali ko bɔhi ni wuliya maa mɛ o maka ka ti chani ka kom ŋɔ maa puya shɛm maa ni ŋɔ ka a chani maka a tuuri ma mi Naawuni zuɣu a chani maka a tuuri ma mi a ŋɔ n ni daa shee kuri bi siɣi Naawuni paya maa daa ko n kamina ti nuu ka o lebigi ti niŋ kom maa ni ka ti daa yi kom n nam Yɛla lee bɛ maka ti ni daa na nyɛ shɛli maa pɔi na bala. Din paaya ka maka naa wum ni n kana ka tim bihi na ka bɛ ti puhi ma. M paai yuŋ ka o niŋ ma laakum saana. Ka nimdi ŋɔ. Wai! Maa mi ti ni na kana shɛm maa, man daa bi tooi ŋubi li gba. Ni bini maa o nyaɣi waayo. O yaɣa ka biɛla ka o nyaɣa. A yɛn di Dahman ŋun daa ku du n-gbandi n-zaŋ nimdi maa n-saɣim o ka di saɣim maa. Haya! Ka ti chaŋ yaa kaaba maa gilibu shee. Ui! Yɛla beni. Bɛ yɛliya. Ti ku be kaaba gilibu ni m-be kaaba gilibu ni. Bɛn ku gilim na nti naan nya kaaba maa, ka nimbihi shɛŋa be di ni, ka n bɛn je nimbihi maa soli. Daadam maa mi ni galisi maa, di paya dahimi, so bi miriti kaaba. Alahichi yi nya nyabu. N-nya ba, ka n bɛn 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 ti piri maŋa m-piri maŋa m-piri maŋa n-dahi salo maa hal ni Maka, ti paai Maka gbini. N chaŋ ka ti nya ti Duuma Naawuni nimbihi ba. Hey, a nyɛ paɣ Naawuni. Ti Duuma la Naawuni na ti tam la o nina ba. Dɔri saha ka n damdi tiŋ puh o, ka yɛli ni n ni kana ni n ti deei n puhi jiŋli Ti shɛm. saha o zaŋ ninsuma maa yula. O zaŋ ninsuma maa yuli ma. Ti bɛ nimaani yaa, ninsalinim beni ka a ti kul nya so yawa wɔɣiri kubili ŋun wɔɣa ŋun bara. Alahichi chaɣ m-mali sini ka wum yɛtɔɣa. Toma ti bɛn tin chani ŋɔ maa ban ka yihi maa, bɛ ʒiri ba mi. Ka lala fo maa ka o ku shɛbi ba ee kpiɔŋ ŋɔ tipa kara bɛ booni ba ni Dɔbiri Azil ka o ku shɛbi ninsalinima maa palli n-ʒiri gili ni Kaaba. O kana ka mini ti Duuma la Naawuni ʒiya diri fiila maa ka o nya ma ka tahi ni ŋ-ŋuhi ba, Hei, zɔri, zom nimaani! Yɛtɔɣ bɔɣa tɔhi shɛm maa. Man ti ba ka o su niriba maa zaya, ka chɛ niriba maa na ti gbaai ma. N ku kpuɣi ma zuɣusaa ni o zaŋ ma n-luhi na. Ŋun ni nya ma zɔŋgi ma m-maa, ni o zaŋ ma luhi na n-kabisi ma. O ni ku kpuɣi ma yaa, ma o zɔri. Ka n chaɣi n noli ni ka o gbubi ma, gbubi ma ʒiya. A ni kpuɣi ma amaa n tariki ma luhi. Ka o gbubi ma ʒiya mini kiriso. Kain ba, o gbubi ma ʒi nimaani, ka woligi ti suur o ni. A mi ni niŋ shɛm? Maka naa daa ti ka lahabali chaŋ ti to Maka naa ka o tim bihi na ka bɛ ti ŋme ni o puɣi o, ka ni to zaŋ ma zali ka chaŋ ti di kpam ni yɛli. Ka o daa labisi ma zali. Di zooya n-yaba Maka yɛla be nimaani. Amaa Di ku tum ni yi zaa chaŋ ti nya. Naawuni tahi n-ti. Eh, Naawuni ni chɛ ka yi zaa chaŋ ti nya. Ami, ami. Alhaji ba bee ni maka din yɛtɔɣa di ka tɔɣisi Di ka tɔɣisi na. Ni nyama so yi yi maka kuna ka a kana ti ʒini ŋɔ ku yɛn tahimla lahibali halli ka biɛɣu ti neei alaama alaama Hali gba di pali ti niŋ ma suhukpeeni zuɣu a ku yɛn yɛli hali n-ti kuhira domin nyari shɛŋa a ni nya ŋɔ maa Naawuni zuɣu to man bi tɛhi ya dam bɛ ni kul nyuri da shɛli ŋɔ maa di be ee Maka. Di ni pe ni chaŋ ŋɔ maa man daa bi tɛhi ya dam Maka tiŋgbani ka dam beni. Ka dam beni. Man kul chanimi ti nya dam maa ka di so kul ŋmanigi na ka di niŋ ma lahiʒibu ka n kaɣikaɣi li. Naawuni zuɣu man ti lihi ka bulaa maa kul shɛbi koliba maa gbubi. Yɛlim bi deei dam ŋɔ nyu ka ŋɔ bula pahi. Ka shɛhira, mali ya yɛltɔɣa bɔhi ba ni zaŋ a tiŋkpansili kpɛma ka n baŋ ya ma ka bu chɛfirinim maa ba. Ha! Ka n baŋ ya ma ka bu chɛfirinim maa ba. Musulinim maa kuli ni bɛni mi ka chɛ chɛfirinim. Gɔ zuɣu n yaba. N diri ku nyɛ ya naa ni chɛ ka gba chaŋ. To ami. Ami. Di niŋ niya. Naawuni ni pali ti gba niya. Yi kɔbu n nama, yi kɔbu n namda ka chɛ ti kɔŋko na nyɛ ban deei ban yaɣisi chaŋ ŋɔ maa, ya ka kuna ŋɔ maa. To di zuɣu yaa Naawuni ni deei ti ti di zuɣu suŋ. Naawuni ti zuɣu suŋ. Wa ti paɣiya. Alaji Naawuni niŋ a barika na. Dibayi n bala di zaɣ din nyɛ zaɣ yini kam di liɣiri yaɣaya. Alaji a bi nyɛ ka n ku chola ni. Naawuni niŋ a barika na. Ami ami nyini ŋɔ maa di liɣiri ka laɣi bihi to a bi nyɛ man ni nyaŋa yiko dibayi ka chihi maa. Laɣim maŋa. To ŋun ti chaŋ ka chihi zaɣ yini maa to ŋun ka liɣiri viɛnyɛla to ka laɣi bihi nyɛli to zuɣu din ku beni maa. Zɔri ni kana maa alaafee ka n kana maa domi tam shɛli kam zaŋ pahari n suɣulo di ŋmanila suɣulo maa yi bi wumdi li Naawuni mi tuma ni nyɛ shɛli ka o tum maa to amaa din biɛni Amiriya paɣimi Naawuni pam. Di chi nyɛla yɛtɔɣ shɛli Naa zo ni yɛla maa dama ku bol o alahichi, dama alahichi ku tooi tum tuun shɛli o ni tum maa. Di chi niŋ ka di shiri nyɛla kamani Naa zo ni shiri yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, di chi niŋ ka di nyɛla yɛlimaŋli n-nyɛ li. Nyin paɣimi Naawuni. Di shiri niŋ ka di nyɛla kamani alahichi dahima ni o shiri kali o nyɛvili ni. Alhamdulillah din ŋɔ nyɛla ŋun yɛn kpe alijanna yi di mi yɛ chɛ ka yi suhuri adua suma ti o. Yi wumda di zuɣu paɣimi Naawuni. Naawuni mi ku yɛn ni di shiri nyɛla yɛlimaŋli nyɛ yɛlimaŋli n-nyɛ li. Di shiri ni ka di ku nyɛ o shiri ku kpimi binshɛɣu yi niŋ ŋɔ zaa di ku tooi chɛ ka o labina Naawuni ni bɔri li shɛm la. Di mi pala o kpimi din ŋuna Naa zo ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka yɛlimaŋli n-nyɛ li Naawuni gafuro nyɛla ŋun yɛn kuna. Di zuɣu zaŋ yɛlli kam ti Naawuni. Amaa man din ni nyɛ shɛli, kpaŋmi maŋa ka yi zoogi adua suma. Di zuɣu binshɛɣu kam zaa ti niŋ maa, Naawuni mi din sɔɣi, ŋuni m-mi din be polo ni. Di zuɣu zaŋ yɛlli kam ti o. A wumya? Balima, to bɛ naan yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, ŋɔ daa kɔɔli na ka ma piki lala kɔɔli maa ka yi diri fiila maa. A ba n-daa kɔɔli na ŋɔ. Ka Paul mini Alhaji Paul mini Alhaji Nazo n-chaŋ Maka maa. Alhaji Nazo n-yi Maka n-kuna nti yɛli ma ni o kpiya. Ayo, o shiri yɛli ma ni o kpiya. Ka a mi lahi ʒiya ti ni ti paɣi Naawuni, a ba shiri yɛn kpi ka a yɛn paɣi Naawuni bafa. Ayo, yɛtɔɣa ŋɔ ninsal hankali ni tooi deei li. Lemi ma ni ʒiya shɛm, ti bi baŋ a mi o na be o hankali ni bee o lan kani, ti bi mi. Ka a gba yɛli ni ti paɣi Naawuni, ka a ba kpi ka a paɣiri Naawuni, a na mi ku nyɛli m bafa. Zɔri, bilim ka a yɛri ma. Bilim yɛtɔɣa ka a yɛri ma. Pahi ya suhu. Zaŋ a yɛlli kam ti Naawuni. Ti yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, Naawuni tɛha garili. Di zuɣu ka o yɛli ni wa yamkuru wa yamkuru Allah, wallahu khairul makirin. Naawuni ni o yi tɛhira ka nyin daadam tɛhira, a tɛha nyɛla dini? Naawuni din gari a dini? Di zuɣu ti di chɛ ka di muɣisi ti. To amaa din beni ka yɛn zaŋ ti yi nyɛ yi mini yi ma ni ʒiini ʒi shɛli ŋɔ maa bee yi ni laɣim ʒi sambani ni ŋɔ maa, niriba ni gariti ma, bɛ lihiri ya zaɣ biɛɣu mi n-nyɛ li. Fili n-nyɛ li n-zaŋ tin ya, chɔɣinsi n-nyɛ li n-zaŋ tin ya. Di bi tuhi ka din tu shɛm bala. Yɛlimuɣisirili yi paagi kamani din paai shɛm ŋɔ maa, yi ʒila duu. Ŋun yɛn fabili sɔŋ ya bee ŋun yɛn kuhi sɔŋ ya, yin baŋ domi ŋun paai ya na duu. Amaa yi ni ʒe shɛm ŋɔ maa ŋuna, di bi niŋ. Maa paai yɛtɔɣa ŋɔ yaa, a nya o, niriba shiri ku kpi ka di ti lahi nyɛ fiiliŋ lan zaŋ ti ŋun yaa. To ka yi ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa di bi tu ni yi na ti ʒiya lala. Domi ŋun lee yɛla ni a ba kpiya. Maa lahi ʒi naa zuŋ kuli. A nya ya? Maka puuni tin shɛli m-bala ti zaa bi chaŋ. M ba fa a nya o wula ka ti yɛn A daŋ bala? Mɔri ŋun o naa di ʒili o baaji mali na, o zaŋ baaji tin ya. O zaŋ a, o ni yɛliya maa, o zaŋ a ba baaji na ti tin ya. Dunu lu marigi nir shɛli mini o baaji bɛ ni tooi lan nya m ba fa. Ni kuli. Amaa din nyɛ shɛlikam di tooi bela ni labi. Ku zaŋmi paɣibu n-ti Naawuni. M ba fa, a ku niŋ ka ti gba ti boli a ti dim yaha. Ti mini ti mara ʒiya bɛ mi ti yɛn gbaai shɛli ka a lahi kana ti pahi ti tɛha yaha. Naawuni isinya ka ti gbaai m ma kpe duu ka chɛ o ni kana ti yɛri ŋɔ di balila biɛri. Lala yɛltɔɣa n-ti ba. Amara happy makayin zaa be wula mbana zo makala bengo malia Malima, diɛl chɛli din puhi ka m ma. N di bɔrimi ka kana ka a mi ti dee niŋ nimmoo yiri ma. Di zuɣu ti dee ti nyam taba dundɔŋ ni, ti labimi dundɔŋ ni ka ti dee ti nya taba. A di bɔri ma ka daa bi lahi bɔri ma.